Борч садагъаны берме ярамай, борч садагъаны, закатны. Булай суннат садагъаны булай шариатда яратгъан. Кимге берип къойсанг да, суннат садагъаны ярай. Жугьутгъа берсенг де ярай, бир ярай яни. Тек биз билебиз де, шунда гелип, ярай башгъа, яхшысы башгъа. Оьзюнг бир сюйгенде, оьзюнг хошаматлы гелип, Аллагь учун садагъа этейим деп. Шу якъда сени бусурман къардашынг, сени тухумунг арасында, юрт агьлюнг арасында шолай чарасыз адам бар буса, къыргъа чыкъмай, сени хозяйствонгдан башлап, дос-къардаш, узукъарынгдан башлап, тухумунгдан, юртунг ичиндеги адамгъа бермек, шо артыкъдыр къыргъа чыкъгъынча. Олар бир эдепсиз болуп, ерде ятып, бир буту сынгъан болуп, бир авазлар этип, бир ерге къапланып, бир авазлар этип, халкъны алдатып алагъан гишиге берме гьажат ёкъ. Англашыла чы? Оьзю эретуруп тура буса, огъар берген гишини алсын, бир зат да ёкъ. Бир тасбигьлер къычырып, Аллагьны атларын айтып, ради Аллагьа деп, Аллагь учун деп, сени уялтып алагъан гишиге шогъар бермей къойса да ярайдыр деп эсиме геле. Сен мекенли билемисен? Бир гьажатлы болуп айтагъан гишиге де бермей боламысан, Аллагь сени адамгъа? Пайхаммарыбыз айта, алайгьиссалам: «كل امرئ في ظل صدقته حتى يقضى بين الناس». Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда магьшарны майданында, имамлар айта, 40 йыл къалыр дей, дагъы да кёп айтгъанлары да бар. Гьисап-суал болгъунча шунча заман къалыр дей. Шолай Аллагь учун садагъаны этме бажаргъан адамлар оьзлер этген садагъаны салкъынны тюбюнде турар дей, бар, къардашлар. Шо етти тайпаны арасында йимик, шо оьзлер этген садагъасы, шо оьзлеге салкъынлыкъ этмеге болур. Шо магьшарны майданында садагъасыны салкъынны тюбюнде болур, Аллагьу Таала гьукму этип, женнетге, жагьаннамгъа айрылгъынчагъа дей.